OK. Video htawˇ laˬ yaw chaw teˇ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ k'o, k'ai loˬ, hk'e toˇ k'ai loˬ maˇ loˬ. Maˇ g'awˇ shu liˇ chehˇ chehˇ kaˇ laˇ le. Ngaˬ a suhˉ a nyi oˇ pa hpawˇ lo ngaˬ a meh chaw pa hpawˇ lo meh ngaˬ ve chi ve k'ai pa hpawˇ lo. Ngaˬ a suhˉ a suhˉ a nyi ngaˬ oˇ lo hpawˇ lo. Chaw teˇ hpawˇ lo. Grandfather naˉ ve ceh ngaˬ ve yoˬ, naˉ grandfather. A suhˉ a nyi taˇ heˆ, yaˇ k'aw co lo ngaˬ ngaˬ ve yoˬ, co lo ngaˬ, co lo ngaˬ, co lo, co lo hk'aw piˇ htaˇ lo ngaˬ peuˬ ngaˬ ngaˬ ve paw ma co lo hpawˇ lo. Look, look, look that way. Do you see the road over there? Do you see? Oh, no, over there. Do you see the car running over there? Yeah, yeah. Yeah, over there, right there. Taˇ te sheˍ ngaˬ ve a mvuhˇ teˇ htawˇ chaw maˇ chehˇ htaˇ leh k'a le. Grandmother ce, grandmother mountain ce choˬ hpawˇ. Hk'e te chi ma tuˉ ve chi a, chi a laˇ htaˇ ba ve mvuhˇ miˬ ce mehˍ chi. A viˉ a ca paw laˇ leh a viˉ a buˇ paw ma, ca ha paw ma. Ngaˬ yaw nyi le.